Ti Masakbayan. Ti napalabas, ininot ang nakasursuro ni Danica ang agbasa kan agsurat iti braille. Nadanon nga rod ti bakasyon, kat mapan ni Eduardo ijay syudad, nga ayan ni Danica tapno sukunan na daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Sir, itay pay ang nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apan ang sukon nyo kankwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sumbata nyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Nasaya at matada kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun deta panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di Manong. Kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy, gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni jay syudad, iso na laang tabi si akmat iti trabahok. Kasta ka di. Aywan gayam, Celia ating ko. At danaawat kong awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, idi sa anak pa lang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod Manong, mangisuro ka kadimanan. Katuna, gaputa may salang mata subject ti inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti ag-eskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may mawag ka. Alda nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Kaapay kumamot nga agapa kami ngay kan ni misis ko. Kat awan mo't mati nga aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga miyan ti factory a pagpapaayak. Isa joblesak ita. Sapay masapol ko ti kwarta para karagtiagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak akasarita ti busko, apaman a sumangpet. At dangamin ita ijay syudad. Damagakan kwa na, numabalin mo ti agtrabaho dito'y farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunam sani, nagsera ti factory a pagtrabahawam? Una na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom?
Inawagak ti kasinsin kong agtragtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpet na naggapo dito syudad. Mabiitlaan. Ato'y barok. Alaang pailaang dito akwarta. Ha? Apay dati akwarta na. Ay, nakababain mo't Apay ko maamapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken apagbainam. Aramatam dito akwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mun abayadan? Tulong kun dito ken ka, barok. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Na, nagadumot tan dagiti imot mo aprutas ading ko. Sa dino tinagapon dagita. Impabalo ni bakat ko, manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news, manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dang iti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan di ti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadwa kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan dagiti dadakkel na. Iso asaan da pala nakikigdan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo ti agbaliw. Iti kasta, agnanayunan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ije probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adda nga min seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwaw Jesufa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na. Angam, naragsak mo't itay asimmangpot dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak may iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto mi aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaan ak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesufa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat nga ibaga. Mabainak mo't, Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Namjak mo't tinagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot.
Nasaya at mata nakariing kapay manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga agawid kayo di probinsyentun bigat. Ha? Ay katun ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano nga minigab ang nakatugaw dito sofa. Kat kaslada na unag pampanunutan manong. Adda ka di parikot mo? Ha? Ay awan ading ko. Awan parikot ko. Isong awan tinas ka na pagdanagan yung kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas manong. Makitam? Nagunag ti sinaay mo manong. Ay, pampanunutak lang amin. Anya nga ta ti adda akabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak idi. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay namanong, saanan amay subliti na palabas. Angam sa nabali. Adda kami mata pamilyam. Addamot ni Dani ka ngayon pa iti Diyoskan ka. Tapno orekas ka sa no? Mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, at dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sana day ta. Inspirado ang agtrabaho. Ay ngam, sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Ha? Sana balay, tanaragsa kaklata ka na yon, nga oreawan nobyok. Aywan gayam, nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangantayong taon. Inlutok tay paboritong asidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamaudyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti agharvest kadigiti prutas. Wan nga road, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino day ta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin Tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay dito'y probinsya. Kasapulan da ka dito'y. Agpayso, Insan? Wan, insan! No kayat mo, agbiyahe ka nito drabe eh. Kat awagan naktulagan, no adda ka ni jay terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak anagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa deno ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa polak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabahoak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod na. Impaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tayo di balay. Wala na. Kat agyaman ak unay iti ado atulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille.
Kayat ko kumati makasursuro nga gusar iti computer. Iti kasta, saan to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo a laptop. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti School for the Blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamad. Ni, sino day taas nga ili ading ko? Imbaga na ka din o anya tigagara na? Umay nakakano sarungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Tisigo na katrabaho kami ti pagadalan ti nga ili itay. Ay, sayang. Dinakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukin ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada ka nung amin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manang, mabitlang taalag ti papel ng suratak. Sikan ti umawag ken ko na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal, insan Isadora. Naimbaglangan Tagda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta amot nga ti biyahe, minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako mat iti biyahe, ore kaskasano. No kayat mo, manganta pa sabay nga agawid ta iti balay ti among. Labisinak ngaminan. Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo italawas ang napauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.